¿Alguna vez te has preguntado por qué Tony siempre corre con su tabla de surf? Muchos creen que solo está huyendo del guardia, pero la verdad podría ser mucho más oscura. Antes de contártela, deja tu like y suscríbete, antes de que el guardia desaparezca de tu pantalla. Existe una teoría que dice que Tony no está escapando, sino persiguiendo un tren, el mismo en el que perdió a su hermano hace años. Ese tren jamás volvió a aparecer, pero algunos jugadores aseguran que, si llegas exactamente al marcador 7777, puedes ver pasar un tren fantasma detrás, con otro chico igual a Tony, pero sin ojos.